say it's your birthday. It's my birthday too, yeah. Amy, happy birthday. Wish you all the best. More powers, more blessings to come. Pagtani, makita mo na si Mr. Right para sa inyo sa bang. Gamay lang mensahe ko kay nag-request man ko sa atan iba nga friends nga mag-send sa nilang video kay himuon namon para irigalo namon sa imong birthday kay hindi man namon ikaw mabati sang personal, at least sa in a way mapabatsyag namon nga palangga ka man namon. Once again, happy birthday. Salamat kay nakilala ka namon, nagdanay kita, at least on almost 4 months man dito sa accommodation pa lang kita kag isa ka gid ka tuod nga ani ka. Once again, happy birthday and I love you. And just watch some of their messages. And I do some slides pictures na halin sa accommodation pa lang kita kag hasta subong maski sa video chat na lang or sa Skype naga-selfie kita. I love you and I love you so much. Happy birthday. They say it's your birthday. We're gonna have a good time. I'm glad it's your birthday. Hi, happy birthday. I hope you have so many more birthdays to come. Kagkabay pa nga makita mo na si Mr. Right. Kag maging contented ka na sa life mo, kaupod sa Mr. Right mo. Kag kabay pa nga maabot mo gitanan mo nga mga handom. Kag gusto ko lang mabalaan mo nga ari lang kami nga mga friend mo always para sa imo. Kag I hope nga hindi ka man magpag-o sa pagtambod mo sa amon, even though nga ara ka na sa mataas nga level kumpara sa amon. Joke. Happy birthday. See you soon again there in Saudi. Yes, we're going to a party. Hello, Mommy Amy. Happy birthday. Alam ko, masaya ka ngayon kasi kasama mo yung family mo at yung anak mo. Wishing you a good health. Stay humble. Stay what you are. Dito lang kami ng mga anak mo. Namimiss ka na namin. Namimiss ko na yung kulitan natin. Basta happy ako para sa'yo. Kung saan ka man ngayon. Basta, dito lang kami para sa'yo. I love you. I miss you. They say it's your birthday. We're gonna have a good time. I'm glad it's... Ate Amy, happy birthday! Wish ko sana magkita tayo. Alam mo naman namimiss kita. More birthday to come. Bye! I missed you. I love you.